Awe nos ta para aki na edificio di ATIA. Awe oficialmente Grant Thornton a launch nos servicionan nobo riba e tereno di Sustainable Development Goals. Como organisacion nos ta haña esaki ta algo hopi importante pa comunidad di Aruba, pero eigenlijk pa henter mundo. Nos ta mira mas y mas cu companianan tur ta hinca e parti di Sustainable Development Goals, manera cu nan ta yama nan SDGs. Nan ta hinca nan como parti di strategia di nan compania. Nos di Grant Thornton tambe ta importante pa nos tambe ta aporta esaki y nos tambe ta hinca esaki como parti di nos strategia. Y nos kier encurasha hopi otro compania na Aruba cu no ta haci ainda pa tambe considera pa hinca e goalsnan aki cu ta sumamente importante pa e comunidad di Aruba, pero pa henter mundo, pa hinca e goalsnan aki tambe den nan strategia. Pasobra hunto, mirando tur esakinan, mi ta kere nos por tin un Aruba y un mundo mas miho. E servicionan di Grant Thornton Aruba lo inclui na momento di traha bo strategia como compania, con bo ta bay involucra esaki den bo strategia y bo metanan. Despues, naturalmente, ora nan ta den bo meta, bo lo mester bay implementa esaki den bo organisacion y tambe sigur haña tur bo empleadonan cu nan tambe ta kere tras di esaki. Dus un parti di cultura, un parti di embedding tambe ta hopi importante na momento di introduci esakinan den bo organisacion. Un otro aspecto cu nos lo bay focus ariba dje ta con bo ta bay raporta ariba e development goalsnan aki y tambe pa asina akinan demostra cu bo ta yegando na momentonan cu bo a stipula den bo strategia. Dus nos servicionan ta inclui vanuit strategia, implementacion y sigur tambe e parti cu nos ta midi y raporta ariba e progreso di sostenibilidad. Nos rol den esaki ta pa splica un tiki riba SDGs nan, e so Sustainability Development Goals, metanan sostenibel, cu ta 17 in total, cu eigenlijk mundo henter, dus 193 pais mundialmente, inclusive Aruba, a commit pa yuda na reduci, por ehempel, pobresa, focus riba nos medio ambiente y toch crea un comunidad na paz y cu hopi progreso. Nos rol awe ta pa ilustra y informa tur hende riba e 17 metanan aki y con nos por implementa esaki na Aruba sigur y den e programa special di awe mainta cu tabata eigenlijk e School Campeon Challenge, unda e scolnan lo verwerk e metanan aki den un programa special gefocust riba nan school.